Ntar dulu. Aneh lightingnya kan SMP tuh tinggal 1 semester lagi. Kan sekarang Januari, sekarang tanggal 11 dan kemarin itu first day of school. Jadi karena tinggal 1 semester lagi dan pasti gak akan kerasa, aku akan nge-vlog kayak weekly vlog gitu di sekolah karena untuk kenang-kenangan. Sebenarnya aku mau ini kemarin, cuman aku belum tahu. Jadi kita akan mulai dari hari ini. Masuknya tuh hari Rabu kemarin tuh, Rabu, Kamis, Jumat. Terus karena cuma 3 hari aku bakal satuin vlog yang minggu ini sama yang minggu depan karena kayak tanggung kalau cuma 3 hari dibikin vlog terus kayak gak rame karena baru kayak minggu pengenalan doang gitu. Jadi semoga kalian nonton terus sampai nanti bulan Juni. Semoga aku konsisten ya. Kayaknya nggak ada yang harus. Aku lagi membuat vlog karena untuk kenangan. Nah, ini Carlos guys. Halo. Alay anjay. Tadi sih aku mau jiko ya. Ayo boleh. Go. Buruan. Udah. Si Imut dari Timur Laut. Hai semua, aku Carlos. Wah. Say hi ke vlog aku. Ini yang aneh. Dia cantik banget ya, kamu juga. Kalian mau aku fit check gak? Sini, kamu fit check dulu. Seragam Swifa. Wow. Sakit. Anjir kamu. Kan ini. Hai Kalila. Ini Kalila juga. Anak kelas kita mah ada dikit guys. Nanti juga kalian apal sendiri. Vlog aku yang akan aku post di YouTube. Aku sayang kamu. Apa? Sayang kamu. Iya, aku sayang kakak kamu. Anjay. Nih, enggak bercanda. Sandal kok ngomong sih, kita belum bercengkerama. Itu Sander Hai tuh dulu dong. Hai. Sander Kok kamu sombong sih, aku chat loh. Via, kamu say hi ke vlog aku yang akan aku post nanti sana biar menjadi kenangan. Say hi. Hai. Ini orang Padang. Kamu kenalin diri kamu. Ini untuk vlog aku, ntar aku pas buat jadi kenangan pas kita udah lulus. Oh, semuanya kenalin nama aku Fania. Guys, kita pulang sekolah. Say hi. Say hi ke vlog aku. Yang mentally unstable mah diem lah. Mbak. Malu kak, lesson learn, kalian jangan pernah nanya mana foto orang terus kayak ngomong gitu kayak no. Rambut saya kok kayak gini? Hai guys, kita baru pulang sekolah dan ini namanya nggak usah kasih tau gak sih, ini kan cuma buat kita doang. Kita di Wasika tuh makanan terenak di sejagat raya dan sebumi, dan tapi ini bagian busumnya. Busum tuh Aku baru bisa makan Wasika minggu depan. ya kan kita emang mulai jam tambahannya minggu depan. Ini kebuka banget. Hai guys, hari ini udah hari Senin. Kenapa aku nggak ngefilm Jumat? Bukan karena lupa lagi, tapi karena aku sakit. Kenapa ini ngebutut? Mana gue? Nggak ada. Kenapa? Ada, tapi maksudnya belum belum. Hai. Ada ya grup yang beda sih, Pak. Mana nih si gue? Hai. Aku kira si gue. Ya, masih numpang wifi grup tuh harusnya nggak gitu. Aku juga masih mau wifi. Emang wifi sini bagus kok. Aku juga deh. Hai guys, welcome back to my vlog. Hari ini so far aku meler pengen pulang. Ya dia sendiri ya, itu mah masalah pribadi. Iya. Oh, kirain gara-gara itu. Enggak peduli. Yakin nggak peduli? Nggak tegain kalau ngeliat El sekarang. Hai guys, ini harusnya hari ini backlight. Harusnya hari ini aku olahraga, cuman aku sakit. Alay banget gak sih ngomong aku sakit? Aku pilek. Jadi kita nggak olahraga. Maaf ya kemarin tuh nggak jelas banget vlognya karena kayak kemarin tuh raining gak jelas. Hai guys, kita habis olahraga. Say hi to my vlog. Halo guys, kita pulang sekolah. Iya. Makan dulu. Say hi to my vlog. Say hi to my vlog guys. Kinan say hi. Kamu apa kabar? Pengen pulang. Halo, say hi. Halo. Cici. Anda hari ini bagaimana? Mau sekolah jujur. Kenapa? Saya ingin tidur aja. Oh iya, aku pilek banget guys. Aku kayak pengen pengen makan Wasika. Kamu please masuk vlog aku. Bilang sesuatu.
Bilang apa aja? Iya. Bilang halo, apa kabar gitu dong. Hai. Iya, sama guys. Say hi. Oh, hai. Nama saya Pak Muklis. Asik ih kamu. Asik dia. Pak Imam, say halo. Senyum? Iya. Ganti gaya. Wih. Apa? Say hi ke vlog aku. Hai. Kenalkan diri kamu. Nama saya Budiono Siregar. Jangan deket-deket guys. Kapal laut. Tunjukkan wastika kalian guys. Tunjukkan. With nothing on under your trench coat. Kalian mau lihat gak? Seberapa alam sekolah kita? Gak tau gak tadi, Tapi ini gak kayak anime. Kalian kalau mau stiker tolong kontak Kalila karena dia lagi jualan. Open the door. Oke, ini aku mau ini soalnya boy next door. Iya. Enggak. Enggak, kalau aku weekly vlog gitu aja aku bikin tiap minggu buat nanti malam. Itu guru kita guys. Pulang. Ih, muka aku kecil banget. Sekarang jam 3 guys. Udah sore. Ih, kamu mau kemana? Kak Asyil masuk vlog saya kak? Masuk vlog aku. Ih, Kak Asyil cantik banget. Anak UPH guys. Say hi anak UPH. Hai. Ih, gak usah so ganteng anjay. Ganteng. Ulang. Ini buat apa sih? Tapi harus imut. Gimana aku mau Yang lucu. Kamu baik. Iu. Halo, kecil. Ih, ada. Kenan, say hi. Halo. Bilang halo. Carlos juga. Ih, Carlos. Mereka kenapa sih jadi OB? Oh, kenapa sih? Ada serangga. Gak usah dibawa ke vlog. Gak mau, ini kan udah diangkat. Enggak tahu. Hai guys, kemarin aku gak nge-vlog lagi karena suaraku kayak bencong kemarin dan pilek parah. Sekarang udah mendingan. Jadi kita akan nge-vlog lagi. I got so much love, got so much patience. Learned from prak, ya jemput prak. The more that you know. Hai. Lihat. Masa kecil kurang bahagia, maksudnya. Lihat guys. Lihat. Nih. MKKB. Ini apa ya? Ih, bagus banget kayak butterscotch slime. Ini kayak silky ini caramel silky pudding. Oh iya benar. Kalau ini karamelnya adalah ya? toothpaste caramel ini. Ya, Siapa dah? ada batunya ini. Emang udah lu udah slime ini mah yang buang yang nasi yang taruh kamu suka sama siapa sih Fadil? Suka sama kamu. Enggak anjay, bukan. Suka banget. Ini mau disensor apa enggak di YouTube aku?